У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Pojednane miłosierniejszy, Twoja zaczyna skąpy, a tak łaski i wyczerpanie. Niezmierzmy wydaje miłosierdzie, Ty Twoje, jaka pomocy Twoje sprawy, oddajcie te całe niebieskie fawory, czy tam jakieś przyczyną życia i kluczy Ciebie chrześcijańskiej i oskarżalności. Woła żelanie poszerstwo i miłosierdzie, sprawy na naszej całej miłosierdzieści, jak te duszy, jak i te dzieła, a stabliwa faworu światła niewiastami grzeszników. Jest przyspieszenie tylko upadriaka dla pomocha, Chorym i zasmuczonym, o Jezu, achowaj mnie Twoją łaskę i Twoją chwałą. I choć czasem ja drżyło w strachu, ten leci Twoją sławę, ale w той czas jest wieczne wydawanie Twojej miłosierności. Niechaj ludzie ludzie Twoje żytowo poznanie te kończy i lubiły Twoje miłosierdzie, że wiele Twojej prosławiali Cię na wieki. Jezu miłosierny, przysutny wśród nas w najświętniejszym sakramencie, przychodzi za prawdziwie naszych dzień. Дякую на початок дозволу манера и приглашаем на враги наши. Просим Тебя за душу чистую терпящую, особенно те, которые потребуют нашей допомоги, так само заканающие. Утешили доверие нашей просьбы, это правильно на блаженстве. Заручаем так само просьбы тех, кто изучает сознание под видео, трансляцию в интернете. Особливим чином інтенція сьогоднішнього дня, щоб молитися за дітей і молодь, які відпочивають на канікулах, так само за молодь, яка здає свої екзамени, щоб просити для них Святого Духа Святого, щоб добре підготувалися у відпочинку, а так само набрали сил до нової науки. Дзьонника Святої Сестри Фаустини. О мой Пане, моя душа найпідемніша з а Ти так ласково вхиляєшся до її. Я ясно бачу Твою білість і Твою незнашність. І тому я радуюся, що Ти такий могутний і безмежний. І Господь радуется, что я такая маленькая. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, bądź królestwo Twoje, wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уходь нас испокушаться, а избав нас от злого. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty женщина, i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нами грешных, теперь и в период смерти нашей. Wieru Boga i stał się małą Twoje krewnego i ciągli, Jezusa Chrystusa, na Jego Ojca, Pana naszego, jaki był zaczęty Ducha Świętego na ziemi przez Dziewię Maryi, zapuszczony Wątki dziwaczy, przeżywany Pamiory był pochowany. Zeszł na chwale na trzeci dzień Bożego Mieru, zeszł na nieba, chcieliś prowadzić do Boga i stał się małą, na trudny i Jezu dzieci żył i Pamiery. Верую Духа Святого, святых Христов, Католицкий, едность святых, отражение грехов, воскрешение тела, житие вечное. Аминь. Ой, чистотечка, даруй Тебе тело и кровь, душу и мозг, наименьшего Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа. Как Ты распрощишь на грани наши и всякого свету. День Его повестной муки, Будь милосердный на нас и до всякого свету. день Его повестной муки, Будь милосердный на нас и до всякого свету. день Его повестной муки, Будь милосердный на нас и до всякого свету. день Его повестной муки, Будь милосердный на нас и до всякого свету. день Его повестной муки, Будь милосердный на нас и до всякого свету. день Его повестной муки, Будь милосердный на нас и до всякого свету. день Его повестной муки, Будь милосердный на нас и до всякого свету. день Его повестной муки, Будь милосердный на нас и до всякого свету. день Его повестной муки,
будь милосердный на нас и на всякую силу. Деле его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. Отчество вечное, дарует Тебе тело и кровь, душу и Господь, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, Как миропроси согради наши и всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. Отче справедливый, обдаруй Тебе тело и кровь, душу и Господь, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего, Иисуса Христа, Как миропроси согради наши и всякую силу. через Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. через Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. через Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. через Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. через Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. через Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. через Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. через Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. через Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. через Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. Отец предвечный, обдаруй Тебе тело и кровь, душу и Господь, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, как миропроси согради наши и всякую силу. теле Его болезной муки, Будь Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной Будь милосердный на нас и на всякую силу. Отчество вечное, дарует Тебе тело и кровь, душу и Господь, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, Как миропроси согради наши и всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный на нас и на всякую силу. теле Его болезной муки, Будь милосердный
муки, очень Лазаря для нас, Сильные благовестные муки, очень Лазаря для нас, Святый Боже, святый моцный, святый, несмиренный, смилуйся над нами и над нашими бедами. Святый Боже, святый моцный, святый, несмиренный, смилуйся над нами и над нашими бедами. Святый Боже, святый моцный, святый, несмиренный, смилуйся над нами и над нашими бедами. Покрой вода, яка я виконала з найсвятішого серця Єзуса і приліта милосердності для нас. Покрой вода, яка я виконала з найсвятішого серця Єзуса і приліта милосердності для нас. Покрой вода, яка я виконала з найсвятішого серця Єзуса і приліта милосердності для нас. Єсу, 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 святая сестра Фаустина, Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste paczuj nas, Chryste wysłuchaj nas, Ojcze z nieba Boża, zmiłuj się nad nami, Kyrie Kubite świetu Boża, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty Boża, zmiłuj się nad nami, Święta Trójca Wiemy Boża, zmiłuj się nad nami, miłosierny Boże i wieczne odne Zbawiciela, nabieraj wtedy, miłosierny Boże najgorsze doskonała Zastępiciela, nabieraj wtedy, miłosierny Boże niezbaczniwalny Boga Ciesiciela, nabieraj wtedy, miłosierny Boże niezrozumienie tajemnicy Świętej Trójcy, nabieraj wtedy, miłosierny Boże przejawienie największej mocy Pana, nabieraj wtedy, miłosierny Boże uchwalenie Duchom Niebiesnym, nabieraj wtedy, miłosierny Boże jaka liczy nam niewidziane i znawania, nabieraj wtedy, miłosierny Boże jaka Bóg, nie mają wielcy śmierć, nabieraj wtedy, miłosierny Boże jaka dobra nad tym narodem życią, nabieraj wtedy, miłosierny Boże jaka Boga nad zasłużona bakarania, nabieraj wtedy, miłosierny Boże jaka miłosierny nad szczęścia kraku, nabieraj wtedy, miłosierny Boże jaka prawda nad Twoim stronionym, nabieraj wtedy, miłosierny Boże jaka człowieki rano Chrystowie, nabieraj wtedy, miłosierny Boże jaka przychodzi z serca Jezusa, nabieraj wtedy, miłosierny Boże jaka daje nam najświętszą Pannu Maryję za Matkę miłosierności, nabieraj wtedy, miłosierny Boże objawienie najmniejszą Boży, nabieraj wtedy, miłosierny Boże o ustanowieniu Kościoła Kościoła, miłosierny Boże o ustanowieniu świętych sakramentów, miłosierny Boże o sakramencie prostu i machajnania, miłosierny Boże o sakramencie altara i świadectwa, miłosierny Boże o paplikaniu na świętej wiery, miłosierny Boże o zostaniu grzesznika, miłosierny Boże o leczeniu sprawiedliwych, miłosierny Boże o doskonaleniu grzesznika, miłosierny Boże o leczeniu chorych i niewiernych, miłosierny Boże o zbliżeniu na mocnym serca, miłosierny Boże nadzieję dla tych, kto rozpaczy, miłosierny Boże jak podarownie się ludziom na osobie i usudu, miłosierny Boże stawienka nad matkami, miłosierny Boże spokoju obieranicy, miłosierny Boże niewieczne raz poszład Pawłem, miłosierny Boże jak małowej malucha duszą Chrystowych, miłosierny Boże jak koroną Ci świętych, miłosierny Boże jak niewiczą Pana jak krylicza cudał, Baranku Boże, jaki wierzymy sobie jakiś Jezus, Baranku Boże, jaki daje najgorszy miłosierny na służenie świetu na krzyż, daruj nam Panie. Baranku Boże, jaki miłosierny kieruje się na skądnie się do mszy, wykupiaj nas Panie. Baranku Boże, jaki bezdomny miłosierny się dostaje taki naszy, a miłosierny Boże, Pan Cię odprawy. Może Cię Boże miłosierny swoje świetne, jak jest wysokie, ja na skałę Tłumaczyli naszej nadziei miłosierny Twojej Papuniczuli na odstanu też siły prawowania, nie poddawali się rozpaczy, ale do Ciebie stali podali się Twojej woli, bo wyznawali miłosierny straż Pana naszego Jezusa Chrysta, bo oddali na serce dzięki z Tobą i Ducha Świętym odkażę nam miłosierny na wieki. Tajemnicu sakramenta, usłanaj nasze racje, radzić moca nowego, to co zrobię za Ciebie, co nam rozum nie tłumaczy, światło nie wymienia się, bo uwierz nam Ojcy, prawosławnie Ci chwała i
ucztowani patroni, nam tu jest na światła. Amen. Modlitwa. Boże, Ty w najświętniejszym sakramencie łaginą nam chwali Twojej ruki. Prosimy Ciebie, że nam zaangażować sobie energii Twojego ciela i krwi. Każdy zachciany otrzymali zebrał Twojego odkupienia. Jak i żywiesz i baladami pochować tą jedności Ducha Świętego, bo w pracy się jak i wiecznia. Amen. Utopiony pochwalony, światami prosławiony, na świecie zabrany, nasz wieczny testament, Bóg zaśpiony, pochwalony, uczcili nas.